jang ayŏng amai adơi, kâo čang rơtlê biă lăm tơlơi hơdip kâo pô wơ̆t lĕ jih jang ayŏng adơi drơi. Lăm jih jang ayŏng adơi drơi hmâo thŭn lĕ sơăi. Laih anŭn kâo ƀu huĭ ôh tơlơi lu thŭn, kâo ƀu huĭ ôh tơlơi ư̆ pă, tơlơi kơnăp mơñai, tơlơi ƀun ƀin. Ƀiădah kâo sa mơta kâo huĭ, kâo ƀu mă bruă ôh kơ Đêga drơi. Kâo ƀu hưn dah ôh bruă Đêga drơi. Tŏ anŭn kâo huĭ. Tui si ñu čih lăm Tơlơi Mmuñ Hơđăp kơdrêč 146 êlan 4. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ: Hơi thở tắt đi, loài người bèn trở nên cát bụi, vào cát bụi ñu laĭ. Các việc mình muốn làm ñu laĭ. Sĭt ñu čih anŭn: Trong chính ngày đó các mưu mô nó liền mất đi, tức là giăm nơ̆ng ih čang ngă tơrŭng lŏn anai jing luč jih yơh. Snăn kâo čang brơi ayŏng adơi drơi, ih jai drơi hmâo suaih pral, ih jai drơi dŏ hơdip, jai drơi hmâo ai anai, drơi hưn dah tơlơi bruă anăk Đêga ala dăp ngư drơi. Msĕ si drơi hưn dah nanao, msĕ si kâo hưn dah nanao kơ tơlơi bruă Central Highland. Central Highland anai msĕ si kơ pul Y Duen, Ƀuôn Dap, phung Wa Bli, lĕ lu pô mkăn. Snăn ñu đuaĭ nao thŭn 1975 kơ yua dah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tĭ bi mdjiê ƀing ñu. Snăn truh kơ anai msĕ si anŭn 50 thŭn laih ñu dưi rŭ mdơ̆ng, ñu dưi blơi sang, ngă sang Đêga ala dăp ngư, ngă sang ñu pia anŭn nhà nước Đêga. Anŭn drơi ƀuh yơh anai msĕ si nhà nước Đêga drơi, ñu hmâo văn phòng. Snăn anai jai drơi dŏ hơdip anai hmâo ai anai drơi gir mă bruă ayŏng amai adơi, wơ̆t kơ phung dŏ ti Thái Lan, wơ̆t kơ phung dŏ ti čar Mi dih, wơ̆t dŏ ti Việt Nam dih, drơi hưn dah drơi mă bruă. Hưn dah kơ tơlơi Đêga ala dăp ngư drơi, kơnuk kơna Cộng sản ñu tơjuă ngă sat. Ih jai drơi dŏ hơdip anai. Ih rơnŭk anai, ih rơnŭk drơi đôč, msĕ si Yuan pia đấu tranh. Kơ tơlơi hưn dah, tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat. Laih gir mă bruă. Ñu pia đòi lại, ñu pia công bằng lĕ đòi lại lŏn ala dăp ngư, ala dăp ngư drơi. Pơ phung đeh mrô anai anai ñu ƀu ñu sŏ jih. Tức là ñu hrăm tơlơi Yuan. Laih ñu Yuan dưm ñu mă bruă msĕ si lĕ Lan Lâm, msĕ si Lương, msĕ si A Trung anai ƀuh mơ̆. Yuan ñu tơ̆ hrơi ñu tơ Thái Lan ñu hrơi mơ̆. Yuan hrơi bi mdjiê găp ñu ñu hrơi mơ̆. Ih laĭ ñu anŭn thông minh. Phung drơi laĭ, yua ôh tơnap kơnuk kơna Cộng sản, ñu msĕ si sa drơi asâo, asâo ñu pia. Ñu msĕ si asâo, asâo anŭn ñu thâo phi phŏ. Yơh. Kơ ka asâo ñu pia anŭn arăng tăp đơr mơ̆ thâo phi phŏ. Arăng klă, arăng tăp ñu nao lu yŭ yŭ nao lu ngŏ ngŏ. Snăn anai, đeh. Phung đeh hlăk mrô anai anŭn ƀu ñu sŏ jih. Snăn ñu hmâo thời gian ôh ñu wĭt hrăm hră. Ñu kơbiă hrăm hră, đa anai hrăm hră jih dŭ anai dŭ dih laih anŭn. Ñu ƀu hmâo thời gian ôh ñu pia mă bruă Đêga drơi. Ñu hướng nao về kinh tế, lu hĭn. Yuan về kinh tế. Đe pia anŭn ñu tuah tơlơi prăk kăk. Ih anai hĭn msĕ si lŏn ala, lŏn ah čuah ga drơi anŭn ñu pia thu hẹp laih. Hlâo anŭn Yuan pia trời sinh voi sinh cỏ anai ƀu hmâo ôh, kiăng mơnuih, ƀu lŏn ƀu kiăng ôh. Ƀiădah drơi dŏ ƀuh Bình Dương Đồng Nai dih. Ƀơi anŏ ñu pia anŭn Phan Rang Phan Thiết dih lŏn dŏ prŏng. Pi lŏn anŭn. Kơnuk kơna ñu kế hoạch laih. Snăn anai hĭn msĕ si drơi ƀuh trước năm 2025. Drơi ƀuh lŏn ala dăp ngư Việt Nam anŭn ñu hmâo 63 tỉnh. Anai hĭn đúng ngày mùng 1, ñu pia tháng 3 năm 2025 anai. Tô Lâm sĭt ngă, ñu sáp nhập jih. Laih ñu tóm gọn, ñu pia một mũi tên trúng hai đích anŭn, msĕ si ñu tóm gọn kơ tơlơi lŏn čar, ñu či ñu hmâo ba cấp mơ̆n anai hĭn. Mă thâo hai cấp trung ương và cấp tỉnh, ƀơi xã ñu ăt mă bruă mơ̆n. Ih lâo anai bốn cấp, snăn ñu tóm gọn để ñu pia anŭn, để ñu quản lý. Là mục đích thứ nhất, mục đích thứ hai anŭn, ñu pia một tên anŭn, một mũi tên trúng hai đích anŭn. Đích thứ hai anŭn, ñu čang lŏm jih jang, xóa jih jang. Tỉnh, ñu pia tỉnh năm tỉnh Tây Nguyên anŭn. Snăn đeh mrô anai ñu ƀu thâo ôh, hrơi tơdah hrơi tơ 10 năm, 10 năm sau, 20 năm sau, 30 năm sau, đeh tơ ƀu thâo ôh, thâo lŏ Tây Nguyên, thâo lĕ tỉnh anai, tỉnh anai đôč. Snăn yơh ayŏng amai adơi, drơi jai drơi dŏ hơdip drơi sa pral drơi hưn dah yơh. Kơ tơlơi lŏn ala dăp ngư drơi, kơ tơlơi Đêga ala dăp ngư drơi, dŏ ala čar Mi, kŏ mjing, bruă anai bruă dih. Drơi hưn dah yơh, laih anŭn drơi dŏ ala dăp ngư Tây Nguyên. Drơi hưn dah yơh, yam nơ̆ng ta, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ih lâo kơ thŭn 1900, ih dơi kơ thŭn 1975. Ih lăng, kơyâo pơtâo, djŏp nơ̆ng ta, ñu pia nơ̆ng mơnuă mja, prŏk, čim kan, ñu pia čim areng anai dih, kan areng anai dih, jih yơh. Ih dơi, ih lâo tơ dih, bĕ bai. Lŏn drei jing bruă ngă hma, pĕ mơ̆, čim ñu pĕ man kăn mă, drei mă, thâo čih. Thâo anŭn thâo truh, phung Yuan miền Bắc anai hrơi tăm si ngă pơrai čih. Lŏn ala čua, lŏn ñu pĕ lŏn ala čua gah drei. Snăn yơh jai dih, kâo huĭ snăk tơlơi djru ruă, mơdah anŭn kâo ƀu huĭ ôh. Tơlơi krư̆ kơđăl kâo ƀu huĭ ôh, tơlơi ư̆ pă ƀu huĭ ôh, ƀiădah kâo sa mta kâo huĭ ƀu hưn ôh tơlơi mrô mrang jăk kơ anăk Đêga drei. Drei ƀu thâo ôh msĕ si hlăm hdruôm hră ñu čih. Drei ƀuh laih. Hlăm hdruôm hră Y-Luk, kơdrêč 8, êlan 36. Ñu čih snei. Hlăm Mathiơ ñu čih mơh. Mathiơ kơdrêč 16, êlan 26. Kâo mă Y-Luk lŏ. Hlăm hră Y-Luk. Y-Luk ñu čih snei. Y-Luk kơdrêč 8, êlan 36 ñu čih. 36, 32, 36, lă mơ̆t đeh ayŏng adơi. Mơtuan khua lĕ, snei lah. 36 čih snei. Hlăm tơlơi Yuan ñu. Luka kơdrêč 8 êlan 36. Mă Mathiơ, soh mă Mathiơ. Mathiơ kơdrêč 16, êlan 26. 26. Mathiơ. Kơdrêč 16, êlan 26. Snei hlăm klei Êđê ñu čih: Kyuadah ya tŭ dưn kơ sa čô mnuih, tơdah ñu mâo jih lăn ala, ƀiădah mngăt ñu luč, amâodah ya mnơ̆ng ñu srăng brei čiăng bi tui mngăt ñu, tức là dưi ñu dưi mă mơ̆ng mngăt ñu lŏ, dưi ôh msĕ si Nguyễn Phú Trọng drei ƀuh anŭn. Ñu kiă kriê jih jang lăn ala tăp ngư Tây Nguyên anŭn, ti čar Việt Nam, čar ñu djai leh, si ngă, ñu đuč jih, tui si ñu čih hlăm klei mơ̆ng đăp samơ̆ tuh 46 êlan 4 ñu lač. Ñu lač hơi thở cắt tắt đi ñu lač, nhưng việc hơi thở tắt đi, leh jih jang ñu čang lač anŭn klei kđeh drei, asar drei, êrah drei či kơdrăm leh, hlăm mngăt tơwĭt Aê Diê, ƀiădah jih jang mnơ̆ng drei ngă ti lăn ala anai, thâo mâo lŏ tah. Snăn jai cơ hội drei dôk hdĭp anai drei hưn klei mrâo mrang jăk. Klei mrâo mrang jăk djŏ sa klei đaŏ ôh, klei mrâo mrang kăn, mrâo mrang jăk kăn đe pia anŭn. Klei knŭk kna tơjuă jăk ngă sat drei. Ƀơi Việt Nam dih. Ti ƀuôn, ti sang, ti anôk, drei mơit hrei, kơmơi anai mơit nao kơ phung ayŏng adơi nao čar Mi dih. Čang mă dŏ anŭn čang đung đĭ, hưn dah kơ quốc tế. Yuan pia bằng chứng, vật chứng. Kơ klei Yuan Hà Nội ñu čang pia tơjuă ngă sat klei ka drei. Wơ̆t kơ klei tơjuă ngă sat klei đaŏ msĕ mơh. Snăn ih jai drei dôk hdĭp anai anŭn. Mâo ai tiê anai. Jai drei dôk tơdông lŏn ala anai, sa pral anai, drei hưn dah yơh. Huĭ dah anŭn Aê Diê mă hĭ mngăt drei. Jih jang klei anŭn jing luč jih. Ih ƀuh mơ̆ arăng dleh kơ klei Y Pham Êñuôl. Leh jih jang phung Y Pham Êñuôl wơ̆t kơ ñu pia tiểu sử hăng klei kơ ksơr anai. Ñu ƀu jing ôh ƀiădah, ngă ƀu jing ôh ƀiădah. Arăng dơr nanao. Truh ih nuk nah kơ čô rơdêh arăng dơr nanao mơh. Klei anŭn yôm dôk nanao hlŏng lar, klei hdĭp nanao. Ya yôm sa čô mnuih ñu tập trung ñu pia kinh tế. Kinh tế, Yuan pia kinh tế đe dah prăk piăng xây dựng, xây pưk, xây sang, pưk prŏng sang prŏng. Một thời đôč. Yuan pia. Một thời đe lŏ anŭn luč yơh. Msĕ si arăng nổi tiếng, msĕ si pia là mục sư Tôm. Ƀơi Gia Lai. Ƀiădah klei mục sư Tôm anŭn ñu ngă klei krŭ anăk Đêga drei arăng dơr nanao ñu. Ƀiădah ñu anai mă bruă kơ knŭk kna cộng sản Việt Nam một thời đôč arăng tôn vinh ñu. Một thời đôč arăng nhắc ñu. Leh một thời arăng quên lãng Yuan pia. Snăn yơh, klei đe pia anŭn hdĭp ni sai pơjing ni klang. Pô Yuan lač anŭn, tơdah mnuih jăk anŭn. Ở dân thường Yuan pia, đi dân nhớ. Si ở dân thường đi anŭn, dôk ƀuôn sang khăp. Ñu nao kơ ƀơi anŭn, ƀuôn sang dơr, ênguôt kơ ñu. Mơdah ñu djai ƀĭ. Ñu djai. Arăng dôk ñăk năm anăn ñu. Klei ñu ngă bruă ñu pioh. Snăn yơh. Kâo mâo huĭ ôh klei ñu pia anŭn, klei tlih tlan anăp ñai, mâo dêh dâo tŭ, mâo pơk sang tŭ. Mâo klei mdrŏng sah mâo mah, mâo biăng mâo tŭ, ƀiădah kâo huĭ sa klei ruă duam. Leh hăng klei anai mâo hưn klei mrâo mrang jăk kơ Đêga drei ôh. Ƀơi klei ruă duam drei, drei huĭ snăk. Jih jang mnuih ñu mâo ruă duam. Mâo mâo tĕč ôh klei ruă duam. Ƀiădah ruă duam anŭn msĕ si anai hĭn msĕ si bệnh thận Yuan pia. Pơpleh. Yua drei chạy thận tŭ mơh. Ăt cuối cùng ñu djai djai mơh. Snăn klei djai drei hlâo kơ drei djai, ti lăn ala anai hlâo drei djai. Drei mâo dôk lăn ala anai, ya drei ngă bruă. Ñu pia brei anŭn, ñu mâo Tơlơi ấn tượng biă, hmâo tơlơi ƀôn sang ñu čang djă pioh biă. Ƀôn sang ñu čang brơi ñu, ñu pia anŭn làm gương anŭn. Drơi làm gương. Đăm ngă ôh, drơi hơdip lŏn ala anai, kiăng drơi lŏn ala anai, mă bruă, jik bruă ngă hma anai, nao, nao, sa anŭn đôč. Sa anŭn đôč ñu ƀu hmâo hing ang ôh. Sa anŭn đôč ñu ƀu hmâo tồn tại ôh. Anai amĭ ama kâo laĭ, snei amĭ ama kâo laĭ. Ñu laĭ tơ̆n, tơdah dŏ mô̆ mdrŏng, dŏ sang mdrŏng tŭ mơ̆. Tơdah drơi ƀu thâo djă ña ba klĕ ôh, có nghĩa là drơi ƀu thâo quản lý ñu pia anŭn của cải vật chất ôh anŭn, ăt ñu đổ vào sông vào biển mơ̆n. Laih anŭn sa, ƀiă dua, tơdah amĭ ama drơi mdrŏng, drơi ƀu hmâo ý thức ôh, ƀu nhận thức được ôh, drơi phá phách, msĕ si đe mơ̆ng anai đòi đua, Exciter 150, laih lu dêh mơkăn laih đĭ dêh, laih anŭn phá prai ngăn kông amĭ ama, msĕ si hmâo mơ̆n, ti ƀôn hmei dih. Huyện Sông Hinh hmei hmâo mơ̆n. Amĭ ama ñu lĕ hmâo ƀâo mdrŏng sah rơpia. Dưi ƀơ̆ng huă anai hĭn sơngă trắng tay. Ñu ƀai, ñu ngă đại ca. Cái đại ca một thời thôi. Yuan laĭ tơ̆n, Yuan laĭ một thời ñu laĭ cưỡi ngựa bắn cung. Hết thời lấy dây thun bắn ruồi. Ƀu mơ̆. Jih thời laih anŭn mă kơsu anŭn nah ruồi á. Một thời lên ngựa ñu pia bắn cung. Tơlơi anai arăng tui Trung Quốc tui anŭn. Hết thời, lấy dây thun bắn ruồi. Snei ayŏng amai adơi. Jai drơi dŏ hơdip tơ lŏn ala anai, drơi mă bruă kơ Đêga hưn tơlơi mơ̆ng mơnăng jăk. Drơi đru dŏng, đru dŏng anăk Đêga drơi. Drơi blŭ kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat anăk Đêga drơi. Snăn mơ̆ng.